Jadi hari ini gue mau ke rumah salah satu penyanyi dangdut, diva dangdut Indonesia yang followersnya sangat banyak, yang tinggal di Depok. Nggak usah ditebak karena pasti kalian tahu. Ikutin keseruannya. Bu Ayu, ya Allah, makasih udah diundang Umi. Ke rumahnya. Kita makasih ya udah mau datang nih, kita mau Aku berbincang-bincang. Si paling penting deh ditanya-tanya gini. Gak apa-apa ya. Kan belum ada di mana-mana, aku cuma ada di Kiss You TV. Iya, makasih loh. Tuh, jangan lupa harus nonton Harus. Kiss You Kiss TV. You. Muah, ada ininya, ada Umi muanya ini loh. Pacarnya? Iya. Oh iya Allah, punya pacar. Gaya banget. Gaya bener ya. Alhamdulillah, Bu. Ah, ah. Lu ngubungin siapanya? Manajer lah, Tahu dari mana lu? karena ada kontaknya.